Evet arkadaşlar, bugün Herobrine Chamber oynayacağız. Bu arada üçüncü video çekişim çok fazla olduğum için sanmıyorum. Arada yanlışlıkla Skycan çektim, onu videosunu sildim sandım, çok korktum. Yaptım. Şimdi hemen video çekeyim. Çünkü akşam çekemeyeceğim. Sonra random falan sonradan, yapıyorum diye düşündüm. Neyse, Türk'te var da hayatlık var. Burada çok filmlerden çok fazla şeklinde var. Ben de çok kötüyüm. Neyse bakalım, inşallah internet kesin alır da. Hadi bakalım, başlıyoruz onun içinde. Ana, sesim az gelmiş olabilir, kusura bakmayın. Benim kulaklığı yukarıda unutmuşum. Az daha tüm video böyle gidiyordu. Neyse. Bakalım. Ay. Lan. Neyse. Tamam hadi. Konuş. Bunu halledelim. Bakalım. İlk oynayışım falan herhalde, çünkü bir kere girdiydim, onda da işte internetim kötü olduğu için attıydı falan da. Ama önceden videolarını falan izledim. Çoğu şeyi biliyorum. Aha, bunu biliyorum. Ve Pink'ten dolayı ben bunu zor oynayacağım. Adamın birini öldürdük sayılır. Ölüyor. Yarım kalp. Öleceğim. Vurabiliyor muyuz böyle? Bulama vurduk. Ah, öldük ya. Ama çok ping var bende ya. İnternet kotası bir yenilensin, bayağı video çekeceğim. Hop. Ha tamam, şeyle karıştırdım. Ağaç sandım elimdekine. Burada zıplamayacaksınız arkadaşlar. Zıplayınca blok bug oluyor. Evet. Çok kötü oynayacağız herhalde. Hop şöyle. Abi fare takılı kaldı. Hadi işte. Çok kötü oynayacağım. Hiç puan alamadım. Sonuncuyum galiba şu an. Tam üstümüze kaldı ya. Abi sonuncuyuz ya. Buradan Türk arkadaşlara selam. Şöyle sağ solları koruyacaksın ya. Hadi bakalım, bu sefer yaparız inşallah. Hadi. Ol. Hadi. Abi 2 tane kalmıştı ya. TNT. Abi. Neredeymiş? Hop şöyle bir alsam. Tuttu. Tamam, en azından ilk puanımızı aldık. Dur, 2. puanımızmış ya. Yine TNT. Abi burada. Vuracağız birbirimize. Hayvan gibi fırlatıyor bu. Ve Türk arkadaş vurduk. Anam. Manyak. Vuruyorlar lan. Lag olunca. Of. Kavuştuk be. Vur lan. Ölüyorduk. Kusura bakmayın, böyle laglı. Lan oğlum. Ve öldük. Abi ya. Sonradan fark ettim. Elime geç geldi şeyden dolayı ya. Lag olduğundan dolayı. En kolayından puan alamadık mı ya? Dur şuradan adamlar yazsın. 164. Abi. Lan. Pardon. Kesebilirim orayı. Yanlışlıkla şeyi açtım. Abi. Çok kötüyüm ya. Kendimi geliştirmem lazım önceden. Ama yine 3 puandaymışım lan ben, iyi. Kendimi geliştirmem lazım burada. İşte bak, bu taktikteydi. Çok uğraştırıyor ya. Ve daha deminki. Birbirine vurmalı onu. Adamın birini attık. Uçta olanları vurunca zaten direkt gidiyorlar. Abi öldük ya.
Lag'dan dolayı çok özür dilerim. İnternetim öbür türlü bu video çekecek zaman bulamayacağım. Çok kötü çünkü. Sen 3 videodur söylüyorum. Şuna çok problem yaşıyorum ya. Ne zaman Türk arkadaş kazansın bakalım. Türkler çok oynuyor herhalde bunu, yalan olan. Şu çok fazla karıştırıyorum şeyi ya. Elim daha klavyeye alışmadı. Diyeceğim de. Bu aralar CS oynadım bayağı. CSGO. Hadi bakalım. Ne yapacağız? Ne yapacaktık lan? Bir dakika, şu an rastgele kafama göre yapıyorum. Tamam, doğru yaptık galiba. Aynen. Lan oğlum. Allah. Tam üstümüze düştü ya. Hadi yapalım biz de. Daha deminki. Asklifmiş bu. Çubuk sandım. Aha, öldürdük birini. Ah, biz de öldük ya. Olmuyor. Kendimi geliştirmem lazım bunda. Hadi bakalım. Sizin şu da. Love. Ve hop. Puanımı verdiği. Ender Pearl. Hop, şöyle atsam. Onu. Ah be, arkadan da biri çıktı ya. Vuramadım. Ne diyor? Tree hangisi lan? Yanlış yaptım. Çok bilmiyorum maçları. Birini öldürdük, Türk'ü öldürdük. Canımız az bir de ya. Ah be, yenildik kanla. Türk'le teke teke kaldıydık. Lan. İnternet gitti sandım. Az kaldık. Ah, öldük be. Neyse, bundan olmadı, bir tur daha girmem. Çok kötü oldu çünkü. Yine aynısı. Hop. Hop ve tamamdır. Bunda çok fazla targetlanıyorlar ya. Harbiden çok targetlanan oluyor. Çık. Özellikle YouTuber'lara. Oh, ben bitirdiydim. Hop, adamlar yazsın da onu yazalım. Hop, 700. Lan oğlum ya. Ve yapamayacağım büyük ihtimalle. Yaptım. Ne diyor? Aynen buymuş ya. Aldım be, işte bu. Oğlum. Vuracağım öyle ya. Bunda şansı olan kazanıyor ya. Şans işi bence bu oyun. Ve oyun bitti. Bakalım. Evet, ölüyoruz. En azından Türk oldu. Hadi bakalım. Bu da bismillah, bir tur daha girelim bakalım. Hadi girelim bir tur daha. Tamamdır. Bakalım. Bu adam daha elinde vardı galiba. 2 kişi oynayacağız lan galiba. Adam Türk çıktı. 2 kişiyiz. İkimiz de Türk'üz. Bekle. Şuradan. Yanlış yazdım, olmuş olmaz. Ben şuradan. Bu video bekle yazalım. Hop, şurası mı geldi? Oh.
bakalım başlıyor. Az kişiyiz ha. Bunda da iyi olmuş böyle başlaması. Pardon. Hadi bakalım başlıyor. Bu mu? Ha tam ya. Hiç ağaçla karıştırıyorum bunu ya. Ana bak olmadı bak. Bak olmadı. Ah düştük ya. Neymiş bu yüzden. Tamam. Hadi lan. Abi ya. Adamın birini son dakikada attık. Bak bu da Türk. Ve bitti bu da. Anam. Öldük. Anam. Ama ya. Az kalmıştı. Ah be ölüyordu adam. Tamam ya adamın. Hop şey yapacağız TNT. Böyle miydi ya? Yanlış yaptım ya. Bilmiyorum ki ben bunun yapılımını. Ay ya. Ha şimdi hatırladıydım ya. Yapıyordum. İlk başta hatırlasam. Ama bizim adammış bu. Tanıştığımız. Ve benim internet gitti herhalde. Tamam. Ben şey oldu sandım. Ah düştük. Şu kısmı sansürleyeceğim. Birazdan sansürleyeceğim oraya. Oğlum ya bu çok zor ya. Adamlar küfür ediyor, sansürleyeceğim oraları. Abi adamlar küfür ediyor ya. Ona sinir oldum. Adamın birini attık. Bir daha düşüyordu. Of düştük. Şunları sansürlerim. Çünkü hemen şu arkadaşa selamlar. Şunu yazayım. Oradaki arkadaşa da selamlar. Abi ya çok açıkta kaldım. O arkadaşın adı neydi ya? İşte tüm Türk arkadaşlara selam söylüyorum. Bakalım adamlardan bakalım. Şu hiç hesap yapınca bakalım. 8. Adamlar trollüyor. Aa eksiymiş. Şimdi fark ettim. Anam adam ne biçim geçiyor ve öldük. Daha eziyiz ya. Neyse. İnşallah unutmam şu sansürlemeyi. Yazarım ya. Hop. Adam düştü. Hep de şu adam benim yanımda çıkıyor. Şu adamı ok atıyorum ben. Hop öldü biri. Adam çok az canı kaldı herhalde. Aynen keşke elimizi falan. Ah öldürdü ya. Oğlum ya illa şu şey yemek zorundayım ya. Şu vurmayı yemek zorundayım ya. Oğlum yine öldük ya. Daha iziyiz bunda ya. Çık yukarı çık yukarı. Yukarıda vardır ne varsa. Nerede lan? Oğlum çıkmadı lan. Şu an hiçbir şey göremiyorum. Çıktıysa da kusura bakmayın. Da çıkmadı hiçbir şey ya. Bulamadık elması. Muydu ki?
Ana salladım doğru çıktı lan. Sıkıcı miymiş bu ya? Hop. Gerçek sandılar herhalde, targetlanıyorlar. Hop, tamamdır, yaptık. Anvil nasıl yapılıyordu ya, böyle miydi? Unuttum. Anvil herhalde bu ya. Ne bileyim ben bunu ya. Craftlar da iyi değilim ki ben. Tamamdır, bunu atladık. Hop. Hadi. Yaptım. Abi. Gelecek. Beyaz. Hızlan buradan puanımızı aldık. Hop. Ah, tam kafamıza. Ama az da TNT sanıyordum ya. Hop. Ya bak işte ya, blok bug'ı dedim, bu işte geriye atıyor ya. Hop, geçtik. Adam ne yapıyor? Ne diyor? Yine mi bu? Oha, yine salladım doğru çıktı lan. Hop, korkuyorum internet gidecekti, sonra video boşa gitmesi, zaten video çekemeyeceğim. Okullar başlıyor. Hafta sonu falan çekerim aslında. İlk bir hafta falan çekerim herhalde ya. İşte bu. Hadi bakalım. Herhalde ya. Son round'a gireceğiz. Hadi bakalım. Son round'u da bitirelim, sonra videoyu bitiririz. Acaba kaç dakika oldu? Ama bizim adamı vurdum yanlışlıkla. Hop, attım. Anam. Şu taklitçileri hiç sevmiyorum ya. Çok gerçek sanıyorlar ya. Ona sinir oluyorum. Şöyle benimki video. Evet. Neyse. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.